Tab sis yog tias koj pom ib co ntshav liab dawb no ces cov ntshav ntawd yog kuv cov, ces yog kuv swb nws es kuv tuag rau hauv lawm os. Mas koj yeej meem mus thawb tej niag pob zeb loj loj nyob ntawm tej kis zeb kis tsua ntawd coj los mus txhub rau nej qhov tsua hauv kom tag nrho, es kom nyuj kab toog tsis txhob tawm tau los kiag li ntag. Mas yog tias koj tsis ua li kuv hais no es koj tseem cia nyuj kab toog tawm tau los mus thiab, ces ntshe nws yeej yuav los mus kav tag nrho peb tej liaj av teb chaws ntawm no lawm. Thaum tus twj kaum dawb nkawd ob kwv tij tau sib tuav tswv yim li no tag, ces nws txawm los mus nyob nyob tau peb hnub txwm nkaus, tus twj kaum dawb thiaj li rov qab los tuaj mus ntsib nyuj kab toog dua. Thib no tus twj kaum dawb thiaj li ntxias kom nyuj kab toog nkawd ob leeg mus sib tw txuj rau puag tim ib lub qhov tsua uas nyob tsis deb tid. Ces tus twj kaum dawb nws tus kwv thiaj li mam maj mam soj raws nkawd qab tuaj mus rau puag tim lub qhov tsua tid thiab. Ib nyuag pliag thaum tus twj kaum dawb thiab nyuj kab toog nkawd ob leeg mus txog ntua rau puag tim lub qhov tsua tid, ces nkawd ob leeg txawm nkag loo mus sib ntsuas txuj rau hauv lub qhov tsua hauv lawm. Ces tus twj kaum dawb tus kwv thiaj li mus muab cov pob zeb ntau ntau uas nyob ib ncig ntawm lub qhov tsua ntawd, nws muab thawb coj los mus tso ze ze rau ntawm npoo tsua ntawd tos. Yog tias thaum twg nws tus tij laug tau swb lawm tiag tiag no ces nws yuav npaj muab cov pob zeb ntawd thawb mus txhub kom tag nrho rau lub qhov tsua hauv li lawm xwb. Thaum no tus twj kaum dawb thiab nyuj kab toog nkawd ob leeg thiaj li tau nkag mus sib ntsuas zog rau lub qhov tsua hauv tau peb hnub peb hmo thiab. Nkawd kuj yog tias ua heev kawg nkaus, ua rau lub roob tsua ntawd xam maj tshuav tawg. Hnov tej nyuag kis zeb kis tsua hauv lub qhov tsua hauv mas xam maj nrov ua nqaj ua nqug tau peb hnub peb hmo nkaus. Nkawd ob leeg nyob rau hauv lub qhov tsua hauv, ces nkawd yeej tsis paub tias xyov tsam no twb dhau mus lawm pes tsawg hnub hmo li lawm. Ces thaum nyuj kab toog thiab tus twj kaum dawb nkawd tau mus sib tw txuj rau lub qhov tsua hauv tau ntev loo, nkawd mloog mloog zoo li nkawd ob lub zog twb yuav tag li lawm thiab. Nkawd thiaj li mam paub hais tias yuav tsum yog nkawd ob leeg twb sib ntsuas zog los mus tau ntev heev li lawm. Tab sis mas nyuj kab toog nws tseem hluas, ces nws lub zog tseem tshuav me ntsis, ho tus twj kaum dawb ces nws ho laus zog lawm, ces nws lub zog yeej tag nrho li lawm thiab. Ces thib no nws yeej paub hais tias ntshe nws yuav swb nyuj kab toog tiag tiag li lawm. Nws thiaj li tau cheem nyuj kab toog hais tias, Au, nyuj kab toog, tos tib pliag tso, zoo nkaus li wb kuj sib ntsuas txuj los mus tau ntev loo lawm xwb, ces cia wb so me ntsis tso.